Berembe entan adeq sai ini merdeka? Garuda. Gali rahasia diri dunia akhirat. Gali rahasia diri dunia akhirat. Laguq sengke no. Ie pun paran sukar. Ie sengke, sukar no. Ie sukar no. Laguq dendeq betelah kene demi kene sukar no. Mun ndeq bongkar no. Bongkar no, bongkar. Napi kadu dibongkar? 17 keleten. 17 diinget angka 17. 17 Agustus kita merdeka. 17 Ramadan Allah turunkan Al-Quran. 17 rakaat salat lima waktu. Mun wah nyawe tesugul lekan awak niki mate. Laguq lamun mate maknawi, irup laguq mate. Ite mate laguq ite mbe ie? Ie pun bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mutu qabla an tamutu." Coba pade berajah mate julu sendeqman tetu-tetu mate. Ie pun begerik care zikir dengan-dengan tarekat niki. Kembeq andeqn tao bulu berzikir, kulit bisa berzikir, tulang bisa berzikir, urat bisa berzikir, darah bisa berzikir, selapuq awak, anggote awak niki tao berzikir menyebut kalimah La ilaha illallah. Dari sai dait ilmu zikir saq telu niki, saq site mulaian niki, dait ilmu bandingan kance 100 kali zikir, masih solahan saq telu biji. Bandingan kance saq 1000, masih telu niki paling solah, sengaq saq telu niki ie kadu ilmu. Ari dilah dalem kubur, pacu-pacu dan bertakbir. Araq rahasie dalem ilmu takbiratul ihram. At-takbiratul ula yudrikul ma'mum ma'al imam khairul lahu min alfi hajjatin wa umrah. Inggih tunas paijing-ijing, ampure terpelihara. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jeneng lelah, jawab salam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal mauta rahatan lil mu'minin wa rahmatan wa maghfiratan lis sabirin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang sama-sama kita hormati dan muliakan, dane-dane para tuan guru, dane-dane para asatiz, para kiai, para penghulu, hafizahumullahu ta'ala. Para penglingsir, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh wanita yang sama-sama kita hormati pula. Singkatnya, hadirin wal hadirat, jamaah zakirin wal zakirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, daweg tengiring sareng-sareng ngaturin syukur, terima kasih pelungguh tiang kepada sira Allahu Ta'ala, seraya kita mengucap kalimat syukur, yakni kalimat alhamdulillah. Wajib syukur, wajib cemoh, wajib seneng. Pelungguh tiang kepada sira Allahu Ta'ala, saq masih ijat irup jangke mangkin. tiang masih tican sehat zahir batin. Pelungguh tiang masih tican sempat. Pelungguh tiang masih tican sadar. Sehingga bahasa ulama, "As'adun nas man lahu qalbun alimun wa badanun sabirun wa qana'atun bima fil yadi." Dengan saq paling bahagia nike adalah orang yang mempunyai hati sadar. Araq kesadaran leq diriqte. Nyadar entar saq uwah toaq. Nyadar entar tie aru mate. Nyadar entar kurang amal ibadah. Nyadar entar lueq dose salaq. Orang yang selalu sadar, itulah orang yang dianggap paling bahagia. Wa badanun sabirun, kata ulama, dia punya badan selalu diajak sabar. Badan yang sakit selalu sabar. Berembe-rembe entan awak niki ya ikhlas. Halo? Halo base mangkat. Lamun ndeq kene halo, berarti ngantok. Coba tes. Halo? Nah. Badan yang selalu sabar, apalagi ditimpa oleh penyakit. Aninul maridi tasbihun, ngereng dengan sakit niki mauq tepahale tasbih, bace kalimah tasbih, subhanallah. Wa siyahuhu tahlilun, nyurak siq sakit. Nah, dianggap membaca tahlil la ilaha illallah, mauq tepahale bace tahlil. Wa taqallubu min janibin ila janibin ukhra, balik belah awak siq sakit, dianggap jihadun, mauq pahale berjihad. Wa nafsuhu sadaqatun, napas yang keluar masuk itu dianggap bersedekah. Kedemen tesakit, nggih. Beleq pahale tesakit. Lamun dengan saq sakit niki, dengan saq tulen inget jok Allah Ta'ala. Laguq niki sakit nyumpaq nyenaq. Durung temauq pahale. Wa qana'atun bima fil yadi, orang yang dianggap bahagia bahasa ulama, dia selalu qanaah. Dia selalu menerima apa adanya. Araq terima, ndeq naraq terima. Halo? I love you. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Siq kedue tengiring ngaturin selawat tipaq Deside Nabi dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Moga-mugi pelungguh tiang pulih syafaat beliau. Kenyeke pelungguh tiang masih hirup leq bawon dunie niki, monyan dan pedas syafaat beliau. Lebih-lebih ketika kita sakaratil maut, datanglah syafaat beliau. Lebih-lebih di alam barzah, di alam kubur, datang syafaat beliau. Engkah kene yaumul akhirah, yaitu syafaatul uzma. Mudah-mudahan pelungguh tiang pulih syafaat beliau. Amin. Ya Rabbal Alamin. Al-Mukarramun, para tuan guru, para asatiz, para kiai penghulu, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Bicara tentang mati, mati niki dibagi menjadi dua. Ada yang disebut dengan mati hissi, yang kedua yang disebut dengan mati maknawi. Mati hissi, kharajar ruh minal badan. Lamun wah nyawe tesugul lekan awak te niki, mate. Laguq lamun mati maknawi, irup laguq mate. Ite mate laguq ite mbe ie? Ie bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mutu qabla an tamutu." Coba pade berajah mate julu sendeqman tetu-tetu mate. Embe tao temate. Nah. Berembe care temate? Oleh karena niki, Bapak Ibu rahimakumullah, lewat tradisi pelungguh tiang saq leq gumi Lombok, gumi Sasak niki ngaraqan tahlilan leman malam pertame sampai malam kesiwaq. Ie kumbeqne ni base Lombok Barat. Halo? Ie kumbeqne. Pertama, supaya kita mengingat itu kematian. Andeq saq inget mate, karena mati ini al-mautu ya'ti baghtatan, secara selong-selong, secara tiba-tiba, paden baraq almarhum. Ndeq nuah rencana, ndeq nuah berharap, tetapi datang secara tiba-tiba. Inilah yang disebut dengan rahasia Allah Subhanahu. Nah. Base ulama dalam kitab Nasaihul Ibad, "Yastaqbilu ibnu Adam arba'a nuhubatin." Wajib yaq ndait isiq manusia, pelungguh tiang, lekan dunie sampai akhirat, empat macam perampas. Empat macam perampas. Yang pertama, yang menjadi perampas adalah yantahibu malakul mauti ruhahu. Malaikat maut yang tampil jadi perampas. Malaikat maut ndak pandang dia itu masih gagah, masih tidak gagah. Ndak pandang kaya maupun miskin, ndeqn pandang toaq atau bajang, ndeqn pandang nine ataupun mame, ndeqn pandang sugih maupun jeleng. Lamun wah dateng nyetop, malaikat maut niki kenyeke tekembe, ndak mau tahu. Datanglah malaikat. Halo? Ndeq mele taon siq malaikat. Nah, yang kita takuti adalah ketika kita berada dalam lautan dosa, ketika kita berbuat maksiat, maka ruh akan keluar bighairi iman. Lamun wah nyawe ndeqn bareng kance iman, maka inilah yang disebut dengan mati su'ul khotimah. Mati yang sangat lenge. Pelungguh tiang niki enggaq-enggaq meleq tasekeq pekayunan pelungguh tiang mbe teparan mati husnul khotimah. Mati yang selalu mengucap zikir dan ruh keluar dari jasad ini mengucap kalimah la ilaha illallah. Tetapi tidak sedikit yang kita lihat, tidak sedikit yang kita saksikan. Orang meninggal dunia atau kenyeke sakaratil maut niki, ndin kena kematian, ampure agung sinampure. Walahal kerajin zikir, walahal kepasih bace la ilaha illallah, kadu tajwid, laguq kumbeqne kenyeken sekarat sugul elaqne. Kembeq kenyeken sekarat melong mate. Kembeq kenyeken sekarat lewak biwih. Kembeq kenyeken sekarat mele ngeramak dan sebagainya. Berarti ada yang nggak beres di situ. Berembe kene niki. Nah, ie saq perlu te pelungguh tiang indeng, kaji, tuntut ilmu niki. Kembali dasar dengan toaq laeq ngaraqan tahlilan malam pertame sampai ke malam kesiwaq. Halo? Sepi. Ambil sepilah lo. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Yang kedua, yantahibul warisatu malahu. Yang menjadi perampas kedua, bahasa ulama, adalah ahli waris. Andaikan ada orang yang meninggal dunia, lalu meninggalkan harta warisan, siap-siap harta warisan niki akan dirampas oleh keluarga janin yang berhak mendapatkan ahli waris harta warisan. Dengan gopoh rohan inaq amaq nie gopoh boyaq meteran lalu ukur bagian. Mu gara-gara tante ngukur, salaq tante bebagi, pecahlah kance semeton. Lueqan dengan ndeq besapaan, ndeq bedemenan kance semeton, kance dengan ketimbang kance dengan lain. Melen saling rantek. Ini artinya apa? Nampak jelas bahwa orang-orang yang mempunyai harta warisan tidak mau membagi bagian-bagian kepada ahli waris kenyengken masih irup. Nah, niki Bapak Ibu rahimakumullah. Yang ketiga, yantahibud dudu jismahu. Perampas yang ketiga nanti akan muncul ketika kita berada di alam kubur. Siapa yang tampil menjadi perampas? Ad-dud, sejenis ulat di dalam tanah. Napi nike? Tengeru, limpan, gayas. Menggerogoti jasad pelungguh tiang yang tidak benar. Menggerogoti jasad si mayit yang tidak pernah beramal ibadah. Sehingga nangis nyawa. Buye ruen awak saq tekerumpun isiq limpan gayas, isin tanaq, longe dan sebagainya. Nangis. Apa ongkat nyawa? Ya Allah, ye ruen saq sombong laloq jari awak. Tenaq ngaji ndeq mele, tenaq berjamaah sembahyang males, tenaq lalo zikir kance batur ndeq mele, lalo gotong royong abot, apalagi naq besedekah kepelit. Awak-awak saq baraq niki ye tekerumpun isiq isin tanaq. Sehingga ahli zikir, ahli turuq, orang-orang ahli tarekat mengajar badannya supaya bisa berzikir. Ye pun begerik care zikir dengan tarekat niki. Kembeq andeq tao bulu berzikir, kulit bisa berzikir, tulang bisa berzikir, urat bisa berzikir, darah bisa berzikir, selapuq awak, anggote awak niki tao berzikir menyebut kalimah La ilaha illallah. Dan Rasulullah berpesan, "Addu zakata abdanikum biqauli la ilaha illallah." Pade pemones awak selapuq, pejekat kembeq awak tie selapuq pade isiq kalimah la ilaha illallah. Berembe care tezikir ane saq iniq? Ane saq iniq mones, pejekat awak teniki. Ye ampun tesuruq siq Allah Ta'ala, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Boyaq ahli, boyaq ahli zikir tu, dendeq pade momon. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha ill. Harus tulang mulai isiq telu kali. Ikembeq pang harus telu kali bae. Muka dirase afdalu zikri fa'lam annahu, mugas langsung. Kecek langsung uyang sebener. Laguq harus mulai isiq telu. La ilaha ill-, ye kembeq ampuqan mulai siq telu kali. Halo? Kembeq? Pire isiq dezikir tie mulai leq niki? Ye kembeq ampuqan telu? Sengaq saq ndeq empat noh base dero. Ie ampoq tesuruq tuntut. Ie bedoe makne saq telu senu, sehingga telu, telu, telu due lain pelai. Telu unit mulai istighfar, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Telu kali. Telu kali. Telu kali. Sengaq basen ulama hakikat, sai-sai dait ilmu zikir saq telu niki, saq siq temulaian niki, dait ilmu bandingan kance 100 kali zikir, masih solahan saq telu biji. Bandingan kance saq 1000, masih telu niki paling solah, sengaq saq telu niki ie kadu ilmu. Berbicara tepasang niat, tekad kenyeke afdalu zikri. Nah, la ilaha illallah. Sengaq berpegang pada hadis Rasulullah, "Kullu syai'in siqala wa siqalatul qulubi zikrullah." Selapuq bedoe alat pembersih, adapun pembersih hati adalah la ilaha illallah. Sengaq laeq Rasulullah teroperasi. Ketika Rasulullah mau menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala pada tanggal 27 Rajab yang dikenal dengan peristiwa Isra dan Rasulullah mau berhadapan langsung dengan Allah, tetapi Rasulullah diperintahkan oleh Allah lewat malaikat Jibril untuk membersihkan hatinya dulu. Ie ampoq teoperasi cerite. Cerite ke niki. Saq aran teoperasi niki teburang. Saq aran teoperasi niki tebetaq. Laguq bukan pakai gunting, bukan pakai pisau, bukan pakai alat-alat medis, tetapi kalimah la ilaha ill-, nah, ie ampoq naraq base Sasak, lam gunting. Lam gunting, biar lam gunting. Saq beruan gambar gunting. Mbe tegunting. Nah, ahli tarekat demit kene la andeq nancep pete gunting huruf lam niki burak diriq sampe jok atas. Ie ampun dengan ahli zikir, la ilaha jok kanan, illallah jok kiri. Ie kembe napi kenen jok atas bejulu, ampun jok kanan kiri. Ilmunya adalah pertama, vertikal, harus kita berhubungan langsung dengan Allah. Jok kiri kanan, andeq solah jok Allah Taala, andeq solah jok kiri kanan semeton jari. Nung ite ndeq niki pedas ruen bareh pedasan malik. Zikir. Masih berempok otak ulu tezikir berarti ndeq neman. Lamun dengan ahli tarekat, kanan bejulu ampun jok kiri. La ilaha illallah. Lamun masih bara sampi batah kentong, jangan lah, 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 ndeq eman. Ie ampun tesuruq guruan ilmu zikir. Dikembeq ampun perlu guruan ilmu zikir, karena ilmu zikir niki adalah ilmunya sembahyang. Rohnya sembahyang. Ilmu zikir niki adalah ilmu mati. Sengaq zikirlah yang menentukan husnul khotimah dan tidak. Baraq atur tiang saq baruq, basen Rasulullah, "Man qala la ilaha illallah inda akhiri hayatihi dakhalal jannata." Siapa yang mampu mengucap kalimah la ilaha illallah kenyengken sakaratil maut, maka dia dijamin masuk surga. Sengke lamun ndeq guruan. Halo. I love you. Ndeq tao kene I love you itu mame-mame niki. Tuh. Persis si malaikat Jibril. Sehingga menjadi tiga. Tiga nikilah simbol masih. Ye ampun muncul telu talin mayit. Kembeq ampun telu talin mayit? Andeq saq pade inget bahwa dengan toaq laeq paran waktu telu. Waktu telu. Sengaq telu taoqn sembahyang telu waktu. Tetu, tetu. Laguq kajian tasawuf dengan tao laeq waktu telu niki ampun teparan waktu telu, awak tetelu. Awak tetelu. Pire pede awak? Telu. Nah, ie ampun simbolan tali mayit niki andeq pade taon ni telu awak. Ape base Arab telu? Sulasa. Ape kene Sulasa? Selase. Pedasan cingakin ulama-ulama tasawuf tarekat niki kebanyakan ninggal pada hari Selasa. Tuan Guru Mutawalli Selase, Tuan Guru Sibawai Selase, Tuan Guru tasawuf niki Selasa. Walhal ite bedoe temati malem Jumat. Lamun malem Selase, jelo api, yo. Tapi kenapa ulama-ulama tasawuf niki mati pada hari Selasa? Sengaq totem pedas awak saq telu. Laguq ie sopoq. Halo? Mbe ie awak saq telu niki? Tejoloq datu telu besanakan. Nah, niki Bapak Ibu rahimakumullah. Ie tekurung. Ie pun jari kurung batang. Kurung batang niki tepinaq care batan ite to, badeq-badeq leq niki nenten araq, harus naraq kebalik tereng bawaq atas. Nurut-nurutan doang. Betul, empat Indonesia. Bah. Main ite saq nurut beketuan, kembe ampun balik belah tereng tu. Ane baraq ke bae. Ape kene? Ndeq pade kaje batu. Ndeq pade kaje batu. Allahu Rabbi ya Karim. Nah, niki. Muq tegawe laguq ndeq taon kene. Jujur lalu bapak saq menu jangke. Niki. Napi kenen tebalik kurung batang, kurung batang. Sambil tekurung batang, mbe batang? Awak niki. Baraq basen wayang. Ana carake, datu sawale, mege batange, pade jayanya. Batang niki diciptakan oleh Allah dari Nur Muhammad, makanya dimuliakan, ia pun tekurung. No. Tebungkus isi bungkus mayit betulis huruf-huruf Al-Quran. Karena yang dibungkus ini adalah Al-Quran. Sehingga awak niki tepotong isi neneq, isi huruf-huruf Al-Quran. Main kejelasan laguq melo laloq laguq. Di teman mungkin. Ustaz Jumaidi bagus, penyerut kuping itu ya tepengongos. Oh, ada baik. Jongkok kupi, mule ni mik si jongkok ite. Sabar. Huruf Al-Quran yang 30 disebut huruf hijaiyah. Alif, ie jari sulbi, tolang taek. Ba, ie jari ate pelungguh tiang. Ta, ie jari nyawe pelungguh tiang. Sa, ie jari rahasie pelungguh tiang. Jim, ie jari biwih pelungguh tiang. Ha, ie jari ime kanan. Kho, ie jari ime kiri. Sin, ie jari nae kanan. Suin, ie jari nae kiri. Sod, ie jari jelamer atas. Dod, jelamer. Tul, sangkep kanan. Zul, sangkep kiri. Ro, alis kanan. Zai, alis kiri. Dal, ndeqman nggih. Dal, susu kanan. Zal, susu. Beleq enak. Ane ni. Jok bawaq tu. Nih, sampai huruf doang. Mae. Tabe walar laguq sampunan mikir saq ndeq-ndeq. Alat kelamin dengan mame tabe walar nggih, atoq-toaq niki wah bedoe nah. Niki huruf alif. Huruf alif kance huruf hamzah. Mbe jari hamzah? Helm nenu. Laun pedasan ya inaq, behelm atau ndeq? Terus, untuk dengan nine, due huruf, huruf pa kance huruf nun. Ie pun disebut peq. Paran. Apa fungsi alif? Apa fungsi hamzah? Apa fungsi nun? Apa fungsi pa? Lemaq tebahas leq bulan tanggal 10 Muharram seni. Sengaq mangkin niki bulan Muharram tanggal 1, berarti bulan Muharram niki disebut dengan bulan bubur putih, berarti niki kenyeke telaeq leq dalem keng amaq. Ie mpun bulan niki teparan bulan amaq. Angkaq tiang lemaq sampun kumuman oneq leq jamaah, yaq tengiring piaq bubur putih jelo Jumat senu, laguq saq lukeq nyiuh mame, saq marut mame, saq bejek santen mame, saq begulah mame, saq ngeler mame, ndeq kanggo tesiaq, ndeq kanggo tegulaq. Ie jari oat. Ndeq kanggo, mame harus wudu. Ie jare entan tepiaq. Girang bubur putih te? Ie rung potongan. Sai-sai roh bubur putih basen dengan toaq laeq, berarti dengan anu uwah ngaji, dengan senu inget caq sen amaq saq ponggoq ite laeq, ndeq neman bedait kance inaq, inget laeq. Nyangke mate ponggoq siq amaq, ndeqman merariq amaq laeq. Inget. Boyaq inaq, laeq inaq tumpah keno. Ie ampun base Arab, maun. Sasak amaq unin. Inaun. Inaq unin. Ape kenen maun? Aiq. Inaq takaq. Jari amaq jauq aiq, inaq jauq takaq. Amaq tamaq aiq, inaq tadong. Aiq ape? Aiq ape? Ie ampun muncul aran inaq, amaq. Bahasa yang paling tinggi adalah inaq kance amaq. Lamun ite tobat, baruq 3 bulan merariq, wah tao mamaq. Girang dengan mamaq te. Oh, to jaq langsung, mbe kenen. Demen wah merariq 3 bulan. Andeq bedoe anak, misal, engkah kene inaq, mama. Kebejan tao mame. Angkaq kanak tesuq ketuan. Mbe leq inaq tedoq. Mbe leq inaq tedoq. Sing ndeq kene inaq tie, mamaq uni. Mbe leq mamaq, lo ngerampek un. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bubur puteq andit inget asal usul kejarian. Basen dengan toaq laeq leq Lombok niki kelas waliullah. Tati, meni papuq mulai. Araq tepesen ngelapor jok tiang. Meni basen papuq ke tuan guru, ape? Boyaq aran tite laeq tati kenyeke leq dalem keng amaq. Lamun maq dait tenu selamet masih. Ilim tebaraq aran. Kepon. Toktek batang arah, seno Semarang Rosek harus tebayah, mbe andang-andang. Niki Bapak. Pindah jok bulan Sapar, teparan bubur puteq, apa, bubur beaq, sengaq ite pindah jok rahim inaq. Coba indeng maeh leq niki bagian gubuk tite niki. Oeq, oeq, unin. Wah, tedengah kene, sugul beputeq ene. Apa ni dah? No kan? Dia tuah kene beputeq. Berembe bebeaq nu, tetep sebut kene bebeaq. Berembe bebeaq nu, mame penine, tetep beaq. Ite ndeq mandait mbe asal ampoq teparan bebeaq. Nangis sugul. Oeq, oeq. Ape yang tangis? Nah, ie kene ninaq amaq mamiq. Lamun care Sasak, bace bulan, sebut bulan kan lain kance care Arab. Mulai Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah. Lamun care dengan toaq laeq, bubur puteq, bubur beaq, mulud. Terus, suwung penembe, suwung penengaq, suwung penutuq. Rajab, Roah, puase, lalang, puase, lebaran, lalang, lebaran. Dia ngerti? Iya, rue, toq si laeq tedoang. Bubur puteq, ite jengken leq amaq. Bubur beaq, pindah jok rahim inaq. Mulud, ite lahir nu. Berarti pada bulan Rabiul Awal, bukan hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita rayakan hari kelahirannya. Ite rayaan diriq, ye ampun piaqan penamat, penyempurne. Ape isin penamat nu? Isin awak, isin baduk ite. Nu, laguq ite mangkin engkah kadu care laeq. Piaq penamat bungkus kadu jeluang plastik. Mu kediq-kediq mangkin secare online unin. Dendau kene online. Gampang piaq penamat, Tuan Guru. Gampang lah, online unin. Online unin, inaq-inaq ni. Nu. Laeq inaq karing 3 minggu dia maulid. Wah, hangus langkang julun jangkih, nggih. Piaq jaje. Mu mangkin jaq serba praktik. Mungkah kadu dulang, begebung. Saq mule begebung nu ane saq begabung. Begebung care laeq, ane begabung. Bulet narin, ane bulet tentan. Ape-ape ie tegawe, ane bulet masyarakat. Mu mangkin kotak kadun, ie ampun bekotak-kotak masyarakat. Ini. Dia mini patuh. Araq kene timuq, araq kene bat, araq tuan guru tu mele nundang, araq tuan guru tu payu besiaq, burung maulid. Bekotak-kotak. Cocok kan? Nah, lemaq tiang silaq bapaq mati bae. Bapaq penamat jaq dendeq, wah ingetang ke. Ie pun para tuan guru mati. Bapaq empuq penamat jaq lupaq nite. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dendeq lupaq sie tu. ande saq dendeq sie-sie, sengaq ite ni ndeqman jari manusie, ndeqman jari manusie saq tulen. Ye, nape ulama-ulama NU yang ada di Jawa bersama Presiden Soekarno laeq piaq lambang, apa lah, aran negara kita niki negara Indo, apa ke negara Indonesia, inden manusia kajian dengan Sasak. Inden ite ni ndeqman tulen manusia, masih lian manus. Mbe ruen dasar, Undang-Undang Dasar baca menghantarkan rakyat Indonesia sampai ke depan pintu gerbang. Itu sampai dalam. Mengantarkan rakyat Indonesia sampai ke depan pintu gerbang kemerdekaan. Wah, tame? Pantes nih teman ini merdeka. No. Beli terombok, Ustaz. Laguq berembe entan ade saq ini merdeka? Garuda. Gali rahasia diri dunia akhirat. Nu. Gali rahasia diri dunia akhirat. Laguq sengke nu. Ie pun paran Sukar. Ie sengke Soekarno. Ie Soekarno. Laguq dendeq betelah kene demi kene Soekarno. Mun ndeq bongkar no. Bongkar no, bongkar. Napi kadu dibongkar? 17 keletek. 17 diinget angka 17. 17 Agustus kita merdeka. 17 Ramadan Allah turunkan Al-Quran. 17 rakaat salat lima waktu. Halo? Pinaq siq Pak Soekarno, para ulama-ulama NU pada zaman itu, bendera merah putih. Ye kembeq ampun due warne, araq beaq kance putih, padahal kain. Muq kembeq jelo diriq hormat bae. Hormat bendera, gerak. Jelo ape tapel leq niki? Ape kenen Senen? Due arti Senen. Due bendera. Sai nu bendera? Putih. Ie pun paran bubur putih. Beaq. Ie pun paran bubur beaq. Putih. Amaq. Beaq. Inaq. Ampun suruq hormat. Adeq tetep hormat inaq amaq. No, angkaq roah bubur putih lemaq. Ane te wah engkah kemah nyeman ngupi ni. Side demen laguq di gerung. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kembali kepada almarhum, insyaallah. Lamun baraq niki cirin, tanden, alamatul khair. Yurfa'u adzabul amwati bi du'ail ahya. Terangkat siksaan orang yang sudah meninggal itu. Andaikan dia mendapat siksaan dalam kubur, salah sebab doa orang yang masih hidup. Doa pelungguh tiang niki. Alhamdulillah. Itu. Apa namanya? Kedua, enggak-enggak doa tiang. Siq para tuan guru, para alim ulama. Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jinan. Wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Neneq kaji. Piaq kubur pedare seni satu taman dari taman surga. Jangan bikin satu lubang dari lubang api neraka. Berarti ini benar. Doa para alim ulama, para tuan guru. Ketika si mayit masuk dalam liang lahat, di situ benar-benar baraq basen tukang talkin, wa anna na'imahu haqq wa anna adzabahu haqq. Nikmat kubur niki ye tetu, Sikse kubur niki ya tetu. Nikmat kubur niki ndeq naraq bandingan. Sikse kubur niki lebih serem lagi. Nah, sehingga di dalam kitab Hakikat, faedah daripada rukun sembahyang yang 13, pertama, niat. Niat sembahyang pelungguh tiang niki adalah menjaga, melihara tubuh si mayit dari gangguan-gangguan di dalam tanah. Ie pun tesuruq pacuan tan pasang niat, muq berembe tan berniat. Yang kedua, berdiri betul. Pertama niat, kedua nganjeng. Berdiri betul dalam solat itu melapangkan kubur seseorang, meluaskan kuburnya. Mbe taoq berdiri betul dalam sembahyang? Sejadah? Ndeq. Masjid? Ndeq. Tipah? Ndeq. Mbe taoq berdiri betul? Berdirinya pelungguh tiang niki adalah di atas kesucian. Secara ilmu fikih, syarat sah solat, suci badan, suci tempat, suci pakaian. Berarti harus suci. Secara tasawuf, suci zahir, suci batin. Berembe tan pemones awak, andeq pemones nyawe. Ie pun muncul wudu secara zahir, wudu secara batin. Dong ite enggaq penaoq jangke tetaoq mangkin niki. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgar. Enggaq. Laguq mbe wudu batin? Wudu batin niki sampe temate ndeq batal-batal. Lamun mele tebaraq bebat. No. Mudah kena entan wuduan, lemaq demen temate. Laguq si sabar mayit senu. Tepandiq doang, tegolam-golam, tedoq bae. Ndeq tesabunan, tedoq. Teserokan aiq jok irung masih tedoq. Sabar mayit senu ndeq. Ndeq noh protes-protes. Nah, berembe care? Mandi due, secara zahir, mandi secara batin. Ite mandi zahir, enggaq terpasang doe, kenyengke temandi beleq. Mbe taoq beleq? Mu apaan beleq? Apa teparah mandi beleq? Anen. Mandi batin araq unin temandi. Ande saq dendeq temasih campur kance najis. Ie pun bais awak temate. Sengaq ndeq teman dait ilmu istinja mandi. No. Araq unin mandi. Aneh, mumpung bulan Muharram bebat. Sila, akantos. Pokok-pokok jauhan andang-andang. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Berdiri betul ini adalah melapangkan kuburnya. Saq ketelu terakhir, takbir. Niat, nganjeng, takbir. Apa faedah takbiratul ihram ketika kita sholat? Takbiratul ihram itu menjadi pelita di dalam kuburnya. Napi kenen menjadi pelita? Jari dilah dalam kubur. Muq pacu-pacu dan bertakbir. Araq rahasie dalam ilmu takbiratul ihram. At-takbiratul ula yudrikul ma'mum ma'al imam khairul lahu min alfi hajjatin wa umrati. Kali umrah 1000 kali. Haji sunnah 1000 kali, umrah sunnah 1000 kali. Masih solahan takbiratul ihram turut imam. Allahu Akbar. Si beleq pahalen, araq beleq rahasie. No, Bapak saq menu mele nunas bae. Bapak tiang nunas ngupi ende ya. Nah, insya Allah malam ini malam ketujuh. Sengaq malam kepituq niki lamun kematian dengan saq bagus, pituq jelo, pituq malam mariq di dalam tanah. Enggaq nengkah. Lamun 7 malem, pangkat, pindah taoq. Apalagi almarhum niki mati syahid. Mati syahid. Kadang masih 7 jelo, 7 malem mareq. Antih sampai 9 jelo, 9 malem mareq. Telang terus. Ndeq nantih, kadang masih 9 jelo, 9 malem mareq dalem kubur. Antih terakhir sampai 40 jelo. Iye dasar ampoq temetang, 40. Lamun 100 seq wah besopoq, sekeq laiq. 1000, sekeq, 1 miliar, sekeq. Wah uleq, isolah taoq. Laguq mate saq lenge, leman 3 jelo, leman dalem tanaq, ie taoq baq mayit tenu, awak mayit tenu. 3 jelo mate lenge. Mate lenge, baq, berarti lamun baq awak senu, ie siksaan eno, basen ulama tasawuf. Siksaan orang yang tidak benar cara matinya. Demene 7 jelo, ie taoq sugul bais. Bais. Dengan saq mate lenge. Roah, ande bau kedian bais. Roah, ande bau kedian baq. Halo. I love you. 9 jelo, ie taoq ngempok. Ngempok awak niki. Roah, ande bau roah. Ie ampoq tetanduq siq dengan toaq laeq leq atas kubur talatan jepun. Jepun ie bengkok. Ie ampoq teparan jepun, ie jempolong. Mate jempolong. Berarti dengan mate jempolong niki berarti ndeq kena. Ane berembe ruen, tetu base dengan toaq laeq jari rabuk jepun ipan gayas, jepun ndeq naraq daun kembeq ngebleq-bleq. Bolo ane. Ie saq salaq. Nah, mumpung tande dendeq temate nyempulung, taraqanlah tahlilan dari malam pertame sampai malam kesembilan, andeq pade inget mate, andeq pade guruan mate, andeq pade berzikir, boyaq ilmu zikir senu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur terima kepada Dania Al Mukarram Tuan Guru. Jazakumullah.